Jotono no khulumkha ani channel o. Hwnkhe tongmungno norok ani channel no tabuk phano subscribe khlaiya kho wngkha, hwnkhe subscribe khlai ridi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal job advertisement nailainai. Omo hwnkhe rijak kha naidi, other operator tei supervisor twlangjaknai. Omo Tripura Gramin Bank under Punjab National Bank, hwnkhe oro sajak reference number bo rijak kha oro. Hwnkhe oro other operator tei supervisor twlangjaknai Tripura Gramin Bank under Punjab National Bank ni through twiwi. Hwnkhe oro naidi norok essential qualification hwnkhe o jaga o naidi candidate have other operator supervisor certificate omo tongna nangnai NSEIT, other operator supervisor certificate. Hwnkhe o jaga o saka naidi candidate have class 12 pass tei kwbang hwnkhe apply khlai mannai oro. Hwnkhe tei saka o jaga o computer operating knowledge bo tongna nangnai tei good communication skills bo tongna nangnai, haikhe norok oro apply khlai mannai. Hwnkhe norok nai tongdi video no paithak jora tei. Hwnkhe oro naidi essential documents tamo tamo nangnai, hwnkhe e-Aadhaar card nangnai, PAN card nangnai, bank passbook, valid mobile number tei valid email ID nangnai oro sajak kha. Hwnkhe job location naidi kwbangma jaga no tongo job location, Tripura Gramin Bank Ambassa, Tripura Gramin Bank Kumarghat o tongo, Tripura Gramin Bank Kanchanpur, Tripura Gramin Bank Kailashahar, Tripura Gramin Bank Dharmanagar tei Khowai o tongo. Hwnkhe je je interested candidate tongnai naidi, je je interested candidate tei o jaga o other operator supervisor certificate tongnai, borok apply khlaina muchung kha hwnkhe norokni resume o mail o send khai ridi. Iko o mail tongo, ang ani description o bo o PDF no ri rwano. Hwnkhe oro iko naidi bumung tongo bini, hwnkhe tei omo North East Project Manager, norok NSEIT certificate tongkha hwnkhe norok class 12 pass wngwi tongkha hwnkhe tongmungno norokni resume bini mail o send khai ridi. Hwnkhe je je candidate ni other operator supervisor certificate tongkha hwnkhe bo class 12 pass wngwi tongkha hwnkhe norok tongmungno omono apply khlai naidi. Hwnkhe oro salary rokni bagwi to mention khlaijak ya, omo twlangjaknai other operator and supervisor for Tripura Gramin Bank under Punjab National Bank. Hwnkhe norok tabuk phano ani channel no subscribe khlaiya kho hwnkhe subscribe khlai ridi, ang omo hai teibo kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe tini ni bagwi amswkno wng situng, jotono no hambai.